Ni dau vata voli qori mai vanua tani. Dua tale tu na macawa vou ni nodaru veisivisivi ena vuku ni nomu vakaitavi mai na nodaru sere vou kei Joski's Brew with Ginger, na Spice It Up. Ena veisiga kece daru na kena namaki tiko na sere vou, na gauna vakarautaki vei kedaru qo, ena kena dau talanoataki tiko yani kina na veisere vovou kece sara mai na veimatasere rogo ena noda vanua kei na veiyasai e vuravura. Vakabauta e vuqa vei ira na, so vei ira na noda matasere, vei ira na kena iliuliu era sa vakaitikotiko mai vanua tani ena gauna oqo. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni nodra katokatoni ena levu na nodra sere vovou ka ra katona tiko mai. Eda nanuma na noda veisivisivi ni nodaru sere vou kei Joski's Brew with Ginger, Spice It Up. Vakaitavi mai mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni lotu levu oqo. Mai na Vakaraubuka na macawa sa oti sa tekivu tale tiko kina na nodaru veisivisivi. Veisivisivi ena vuku ni nomu sharetaka na live video. Sharetaka na live video qo na kena levu na kena vinaka, kei na nomu sauma tiko mai na taro. Bogi tale ni lotu levu oqo sa na mai tarai tale tiko kina na cei koya sa na mai qaqa ena vuku ni noda sere vou. Vakabula tiko vei kemuni kece na veiwekani, au ni sema tiko mai. So beka se ra plan tiko beka qo me lai dua na kena soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Nanuma tiko kevaka o sa soso yaqona tiko, soso yaqona tiko qori, vakaitavi tiko mai. Dabe tu qori na vanua soso yaqona se na vanua cava sema voli mai kina, vakaitavi tiko mai. Me rawa ni lotu levu, me rawa ni na bau kalougata toka ena vuku ni dua na iloloma mai vei Joski's Brew with Ginger, na Spice It Up, e. Vakabula tiko vei kemuni kece na veiwekani, au ni sema tiko mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Vei kemuni kece sara na luve i Viti, kau ni tiko mai vanua tani, au ni gole tu qori vakacakacaka. So beka ra gole tu vakagade, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Brand new music right now. Viti FM, sere vou. E kauta yani vei kemuni o Joski's Brew with Ginger. Spice it up. E sa dina sara na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, ena iyau kula vakarautaki vei kedaru qo na nodaru sere vou kei Joski's Brew with Ginger, Spice It Up. Ena nomuni itokani Samu Digitaki, a vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani, au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, sa vakanuinui vinaka tu yani. A vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na luve i Viti, au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Sa vaka tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai na yasana e 14 ni noda vanua, ena veicolo ni noda vanua, na veitaudaku ni tauni, ka vaka kina na veikorokoro, na veiyanuyanu. A vei kemuni kece tale na sema tiko mai na veivale ni cakacaka, ena veitaudaku ni tauni, ena veivale ni cakacaka kece sara, na veitabana ni noda matanitu, ka vaka kina na veicakacaka vakabani. A vakabula tale tiko yani vei kemuni tale ga na sema tiko mai vale. A vakabauta so beka ra se vakasasaqa tiko qo se ra maqusa tiko ira na marama na tinada ena vakasasaqa ena veivalenikuro kece sara ena noda vanua. A ra sa vavarau tiko mai qo ira na luveda. So beka ra vuli lesoni tiko. So beka ra sa vakayakavi tiko. Vaka kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veivanua kece sara ni soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Na sere vou kei Joski's Brew with Ginger, Spice It Up. A vei kemuni kece sara na veiwekani, kevaka o na vinakata mo na kalougata, o na via vakailoloma mai vei Joski's Brew with Ginger, na ka ga mo cakava, vakaitavi mai, sharetaka na live video qo na kena levu na kena vinaka. Sauma mai na taro ena biu yani ni oti na live qo. Sauma mai na taro mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni lotu levu qo. Io, sa tu vakarau toka qo na nodaru sere vou. Kau sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, mai na matasere rogo ena noda vanua na Voqa kei Munia. Matasere rogo ena noda vanua na Voqa kei Munia, vei kemuni na veiwekani. Na matasere qo kena iliuliu tiko o Josateki Wainiqolo. Na iliuliu ni matasere qo na Voqa kei Munia, o Josateki Wainiqolo. Cavutu mai na loma ni koro mai Avea, mai e Vanuabalavu. Na yaca ni sere daru na rogoca tiko na kena italanoa, na nodaru sere vou tiko ena bogi vinaka nikua. Na yaca ni sere na Waisale Serevi. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni na veiwekani ni kila vinaka na turaga oqo Waisale Serevi. Na nodaru sere vou, Waisale Serevi. Vei kemuni na veiwekani, so beka ra kila tu ga na yacana oqo Waisale Serevi. Ia na yacana taucoko o Waisale Tiko i Solomoni Serevi. Na yaca ni turaga oqo, na yacana taucoko o Waisale Tiko i Solomoni Serevi. Na turaga ka kilai levu sara ena buturara ni qito rakavi ena noda vanua kei vanua tani. Kilai levu ena buturara ni qito rakavi ena noda vanua ka vaka tale kina mai vanua tani. Na turaga oqo, o Waisele Serevi, Waisele Tiko Solomoni Serevi, e sucu ena ika20 ni vula o Me, ena 1968, ka sa yabaki 55 tiko. Na turaga oqo, na kena balavu na turaga oqo e 1.69 na mita. Na kena bibi e 85 na kilokaramu. E a sucu mai na turaga oqo. E a sucu mai na vanua mai Qarani. E a sucu mai Qarani, mai Gau, ena yatu Lomaiviti. Qarani mai Gau ena yatu Lomaiviti. Ka vaka tale kina e a vuli mai ena nona primary school na turaga oqo. E a vuli mai Delainamasi Government School. Ka tomana sara ena nona vuli vaka secondary school ena Lelean Memorial School, e. Na turaga oqo. E sa vakawati tale ga na turaga oqo o Waisele Tiko Solomoni Serevi. E vakawati vei Karalaini Serevi. Ka sa rua na luvena yalewa ka dua na luvena tagane. Na rua na luvena yalewa na yacana o Asinati Serevi, o Unaisi Serevi, ka dua ga na luvena tagane, o Waisele Serevi Junior. E vakayacani ga na luvena tagane vua na turaga oqo Waisele Tiko Solomoni Serevi. Na turaga oqo vei kemuni kena e sini vou vei keda na yacana. E inductaki tale ga. E inductaki na turaga oqo ena World Rugby Hall of Fame. Inductaki na turaga oqo ka sa kilai tani tu kina ena yaca oqo na Doctor Waisele Serevi. Ena gauna e sa inductaki kina na turaga se na turaga oqo ni Qarani mai Gau ki na Hall of Fame, World Rugby Hall of Fame. A mani biu vua na yaca ya na Doctor Waisele Serevi. Dua ka kilai tani sara ga ena noda vanua kei na mai vanua tani. A ra kila o ira na dau ni vola itukutuku na kena itukutuku na turaga oqo o Waisele Serevi ena vuku ga ni qito rakavi ka kilai tani kina. Dau kilai tani tu ena itutu ni fly half. Ka vaka tale kina eso na gauna dau qitora na itutu ni fullback kei na scrum half, e. E kilai tani tu ena yaca tale ga oqo na King of Sevens na turaga oqo Waisele Tiko Solomoni Serevi. E kilai tani tale ga ena yaca oqo na King of Sevens, e. E dua na gauna ena nona qito voli mai, e matai tale ga ni turaga me matataka na, me matai ni turaga me rawata mai na icocovi ni Melrose Cup, e. Matai ni turaga me rawata mai na icocovi ni Melrose Cup ke ka matataki na noda matatimi ni vanua ena qito rakavi lewe vitu, e. E, na turaga oqo na sikoa kece tabaka ena buturara ni qito rakavi ena noda vanua kei vanua tani e rauta ni 1310. Ka vaka tale kina na record e biuta ena Rugby World Cup Sevens Tournament e rauta ni 297, e. O koya na matai ni turaga ka matataka na noda vanua. Matai ni turaga mataka na noda vanua na qito rakavi lewe vitu me laveta mai na bilo mai na Hong Kong Sevens. Ka vakabauta ni da dau vakamuria vakalevu na qito rakavi lewe vitu ena noda vanua, na turaga oqo e a qito, na lewena na matatimi ni qito rakavi lewe vitu ena noda vanua ka rawata mai na bilo mai na Melrose Cup. Ka vaka tale kina e a coach player tale ga mai na 2005 ki na 2006, ka rawata tale ga mai na bronze medalist ena 2006 ena Commonwealth Game, e. Na turaga oqo o Waisele Tiko Solomoni Serevi. Dau levu sara tu na yacana. Dau kilai tani tu kina na yaca oqo ena gauna sa dau qito kina ena qito rakavi lewe vitu. Dau tukuni tale tu ga na yaca oqo na Maestro. Maestro Waisele Serevi se na yaca oqo na Small se na Wizard. E na veimataqali yaca era dau kacivi koya kina o ira na dau kacikacivaki se ira na kaburaki ena qito rakavi lewe vitu ena noda vuravura. Ena turaga oqo kilai levu sara ena vuqa na veikalavu e qito mai kina, qito tale tu ga na matatimi ni Nasinu ena nona kalavu, ena kalavu oqo e Viti, a qito tu ena matatimi ni Nasinu, ka vaka kina mai vanua tani. E sa toso na nona qito i vanua tani, e lai qito sara tu na kalavu na Mitsubishi, ka vaka tale kina na Leicester kei na Stade Montois, ka vaka tale kina na Stade Baudelin, e. Ena veimatatimi kei na kalavo, lai lewena tu na cauravou oqo Waisale Tiko i Solomoni Serevi, ka vakabauta ni sega ni vou vei iko na yacana na turaga oqo, dua ka kilai tani ena butu se na goose step ena loma ni rakavi, loma ni rara ni qito rakavi e lewe vitu. Ia sa na yaga me daru na rogoca mada yani na talanoa se na kena sere na turaga oqo o Waisale Tiko i Solomoni Serevi, mai vei iratou na matasere na Voqa ki Munia, ena veiliutaki maqosa nei Jiusateki Wainiqolo. E ligo vei iko na tatadra qo, ni bucini e lomamu. Ko se qai ciwa wale ga, au tiko nodra maruya. E vu ni lomu ko qai tugana, mo bula ena nomu tatadra. Ni cogacoga e mata ni yalomu, taledi me cere se votu. Rakavi oqori, na qito e kilai, ko na dau idivi voli. Na butu e gata, ka mosimosi, Waisale Serevi. Ko sa mai rogo na kilai. E vitu na nomu qito ni vuravura, ko valu ena yalodina. Ciwa vitu kina saiva lima, savusausau kina. O kena isevu mo vakavulica, ka matana tale ga. 005 kina 06, na tawa taqusi rawa. Rakavi oqori, na qito e kilai, ko na dau idivi voli. Na butu e gata, ka mosimosi, Wai veiwale ko vakaneitaka, e yasana mo vakavukaca. Ni drodro tu na kena uciwai, ka me tete yawa. Me tarai ira na kena ikanakana, rawa ni ra dau sasaga. Rakavi oqori na qito e kilai, ko na dau idivi voli. Na butu e gata ka mosimosi, vaiseleselevi. Ko sa mai rogo ka kilai. Ko sa mai rogo ka kilai. Ko sa mai rogo ka kilai. Na veiwekani, ya na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, ena italanoa ni sere kei Waisele Serevi, mai vei iratou na matasere na Voqa kei Munia ena veiliutaki maqosa nei Josateki Wainiqolo. Totoka voti na italanoa ni sere kei na turaga oqo, turaga ni Qarani mai Gau ena yatu Lomaiviti. Na italanoa ni nona qito rakavi ena noda vuravura ka kilai tani sara e Viti, sega wale ga i Viti, kilai tani e vuravura sara ga na qito kei na taledi e tu vua na turaga oqo, me yacova sara na nona lai inductaki ena Hall of Fame, World Rugby Hall of Fame. Ma vakatokai tale kina na yaca ya na Doctor Waisele Serevi. Ka vaka tale kina kilai tani tale ga ena yaca oqo na King of Sevens. Kevaka o ni taleitaka na live video oqo, sharetaka na kena levu na kena vinaka. Na taro na biu yani ni oti sara ga na live video oqo. Nanuma, sere vou kei Joski's Brew with Ginger, spice it up. Siga Lotulevu oqo sa na soli tiko na icocovi ni koya sa mai qaqa. Me yacova tale na gauna ka tarava, daru na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce.